Ya Habibi, ya Muhammad. Rabbana laka alhamdu wa laka alhamdu. Asyhadu an la ilaha illa anta. Lana rabbina anbiya wal mursalin. Jami'an awliya wa syuhada. Syekh Muhammad Haidar bin Abi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Syekh Sayyidina Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, al-azizzil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin, wa dahra dahirin, radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba, bil islami dina, bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatal muqarrabin, ya Rahman ya Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur, alhamdulillah, pada malam hari ini kita kembali ditakdirkan oleh Allah berkumpul berjamaah, beriktikaf di dalam ini masjid. Semoga berkumpul berjamaah kita dan beriktikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali, insyaallah, pada malam hari ini, sambil menunggu tibanya waktu salat fardu Isya, kita isi iktikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kembali kita mengaji kandungan kitab Sirajul Huda di halaman 44. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. لما عرفت من وجوب استغنائه جل وعز عن كل ما سواه. Dari karena barang nang telah engkau ketahui akan ia, daripada wajib terkaya Allah Ta'ala Jalla wa Azza daripada tiap-tiap barang lainnya, yakni bahwasanya jika berbekas oleh satu sebab daripada segala sebab itu dengan kuat nang dihantarkan dia oleh Allah Ta'ala padanya, niscaya adalah Allah Ta'ala berkehendak kepada nang menjadikan setengah daripada segala af'alnya kepada wasitah perantara. Maka keadaannya berkehendak kepada wasitah itu batal. Karena bahwasanya telah diketahui akan bahwasanya Allah Ta'ala Azza wa Jalla Tuhan nang terkaya daripada tiap-tiap barang lainnya. Jadi sudah kita katahui itulah, amunnya Allah Ta'ala tuh, nah, sidin nih barang nang lain sidin daripada tiap-tiap barang lainnya tuh, bahwasanya jika babakas oleh satu sebab daripada segala sebab itu dengan kuat nang dihantarkan dia oleh Allah Ta'ala. Ini misalnya ubat, ubat itu menyembuhakan. Nah, jadi Tuhan ja nang mahandakakan kekuatan di ubat itu untuk menyembuhakan penyakit. Berarti Allah bakahandak ngarannya. Bakahandak sidin lawan nang manjadiakan setengah daripada perbuatan sidin dengan perantara. Berarti Allah Ta'ala nah bakahandak ngarannya ujar sidin tadi lawan perantara untuk napa mewujudkan perbuatan sidin. Maka bakahandak kepada perantara itu batal. Karena bahwasanya telah diketahui akan bahwasanya Allah Azza wa Jalla itu Tuhan terkaya daripada tiap-tiap nang lain. Sidin kada baperantara, nah, sabab menjadiakan sesuatu itu. Nah, mun baanuan sidin tuh. Nah, gawian sidin, af'al sidin. Kada bakahandak. Arti kada tuh, kada melalui gawian sidin tuh, kada melalui asbab perbuatan sidin. Kawa dipahami ni sudah. Nah, amunnya Tuhan maulahakan, nah, sesuatu nang sidin nang jadiakan itu tuh. Nah, lalu dihadaki kekuatan di sesuatu tadi, nah, berarti sidin bakahandak lawan nang mewujudakan perbuatan sidin tadi. Nah, ini nang bakahandak lawan mewujudakan wasitah perantara perbuatan sidin ini ngarannya mustahil, batal ngarannya. Itu mustahil lawan Allah. Lalu ujar sidin pulang, "Faqad bana laka tadammunu qauli la ilaha illallah li aqsamis salasati allati yajibu alal mukallafi ma'rifatuha fi haqqi maulana jalla wa azza." Maka sesungguhnya telah nyatalah bagi engkau, napa, tanggungan tadi, perkataan, simpunan dari kita perkataan la ilaha illallah itu bagi segala bahagian nang tiga, nang wajib atas mukallaf mengetahui akan dia pada hak Tuhan kita Jalla wa Azza, yakni dengan sakira-kira dikaluarakan segala barang nang wajib dan barang nang mustahil dan barang nang harus daripada kalimat nang mulia itu. Wa hiya ma yajibu fi haqqihi ta'ala wa ma yastahilu wa ma yajuzu. Dan yaitu segala bahagian nang tiga, barang nang wajib pada hak Allah Ta'ala, dan barang nang mustahil pada hak Allah Ta'ala, dan barang nang harus pada hak Allah Ta'ala. Nah. Wa amma qauluna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fayadkhulu fihil imanu bisairil anbiya. Lalu ujar sidin, adapun perkataan kita nang kita maucap tu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka masuk padanya di kata Muhammadur Rasulullah nih. Nah, itu masuk di dalamnya nih. Parcaya dengan sagala nabi nang lain daripadanya. Artinya lain pada nabi itu napa? Nabi-nabi nang mana? Gitu nah. Itu parcaya tu atas ijma. Nah, atas global manyaruruh haja. Ya, inda parcaya lawan nabi sabarataan, malainkan sagala nabi-nabi nang 25 nang tarsebut dahulunya. Artinya nang 25 ini disebutkan Tuhan dalam Quran. Nah, bahkan ini secara tafsil kita anu tahu tuh. Nah, maka wajib atas tiap-tiap mukallaf mengetahui dengan dia dengan tafsil seperti kita sebut akan dia. Nah, mulai Nabi Adam tuh sampai ke Nabi Isa. Nah, itu secara terperinci kita, nah, wajib tahu. Selama kita kada tahu, maka selama itu kita hukumnya berdosa. Arti berdosa itu kada sempurna lah. Artinya nang ngaran berdosa itu lah, tiap-tiap waktu itu berdosa aja tarus inya. Nah, sampai inya, nah, tahu, sampai inya wajib mengetahui nang 25 ikung nabi ini. Wal malaikati, dan masuk pulang di dalam kalimat Muhammadur Rasulullah ni lah, itu parcaya lawan malaikat. Nah, iman lawan segala malaikat. Maka segala mereka itu segala jisim rasakan kepada cahaya nang halus, sampai mereka itu kada banyaknya kepada hingga nang kada mengetahui akan dia oleh seorang melainkan Allah Ta'ala. Atau Allah Ta'ala benar, atau Allah Ta'ala benar mereka itu pada segala barang nang memberitahu oleh mereka itu daripada Allah Ta'ala. Jadi mereka itu kada makan, mereka itu kada minum, mereka itu kada nikah, mereka itu, nah, dan kada baanak mereka itu, dan kada guring mereka itu, kada ditulis segala amal mereka, kada dihisab mereka itu. Jadi amal mereka itu kada batulis, kada ada dihisab pulang, nah, kada ada hisabannya, dan kada dihimpunakan mereka itu pada mahsyar. Kalau pang kena di padang mahsyar dikumpulakan para malaikat, kada, nah, serta jin, nah, kada dihimpunakan lawan para jin dan manusia. Jadi nang dikumpulakan tu kena para jin lawan manusia aja di padang mahsyar tu, malaikat kada. Dan masuk mereka itu akan surga, masuk ai jua mereka ka surga kena. Dan banyaman-nyaman mereka di surga dengan nikmatnya dalamnya, dengan apa nang dikehendaki oleh Allah. Dan kata setengah adalah segala mereka itu dalam surga. Ada nang sebahagian mereka malaikat tu dalam surga. Nah, seperti, nah, tinggal mereka itu di dalam dunia. Ada nang jua nang di dunia, maka tiada makan mereka itu dan kada minum. Tetapi mereka itu diberi ilham segala mereka itu akan tasbih dan takdis. Nah, malaikat tu kada makan, kada minum, tapi diilhami oleh Allah tasbih dan takdis, mensuciakan Allah, memuji Allah, maka mendapatkan oleh mereka itu padanya akan lezat seperti barang yang mendapat ahli surga. Jadi malaikat itu kena betasbih aja inya, betakdis aja. Nah, lalu inya dapat jua nikmat nang kaya urang-urang di surga. Nyaman kan? Nah, di surga. Daripada lezatnya makanannya dan minuman surga, dan harus atas mereka itu mati. Lawan malaikat tu harus aja mati. Nah, tatapi tiada mati mereka teh seorang dahulu daripada sangkakala nang pertama. Jadi mulai diulah sampai ini kada nang mati seikung-ikung, bahasa kita tuh. Sampai kena sangkakala ditiup. Nah, nang panambaian nang pertama teh oleh siapa? Oleh malaikat Israfil. Itu kena lah. Nah, hanyar mati mereka itu dengan dia tiupan nang pertama tadi, melainkan segala nang menanggung aras. Ada nang kada mati kena ditiup sangkakala pertama nitu, malaikat. Nah, nang mana nini malaikat pananggung aras, panyahan aras. Itu kada mati kena, walaupun ditiup sangkakala. Makanya tadi harus saja lawan malaikat tu mati. Nah, namun saat ini kada, mereka kada bamatian tu lah. Kena mun sudah put, nah, ditiup oleh malaikat, malaikat Israfil. Jadi Israfil itu bisi terumpit. Terumpitnya tu belubang. Dalam hikayat itu kan terumpitnya tu nang kaya tanduk. Jadi runcung bawah kalau mukanya ganal tu lah. Nah, jadi di dalam muncungnya terumpit ini ada lubang, lubang, lubang. Jadi setiap rohnya, rohnya makhluk Allah Ta'ala, bila inya mati tu, pas dimasukakan ke situ. Dibuat ke dalam terumpit tadi, lubang-lubang terumpit tadi ini halus. Nah, banyak banget sampai jumlah roh makhluk nih dibuat situ, dibuat di roh jin, roh manusia nih buat situ. Nah, kena mau sudah. Nah, kena ditiupakan tuh tiupan nang kadua tuh. Nah, tiupan pertama tadi matian dulu. Hanya tiupan kadua kena nang roh di dalam terumpit tadi keluaran nih, buhus terabangan. Mancari ajmuz zanab inya. Kalau manusia nang mana dicarinya, roh tadinya mencari sulbinya nang terpendam di dalam bumi. Nah, jadi awak kita ni kena ada, nah, awak kita ni ada nang kada hancur. Nah, di awak manusia ni ada nang kada hancur, walaupun tu jadi habu. Tahu lah jadi habu? Jadi habu misalnya dibanam, jadi habu pang sudah, ada nang kada hancur. Ajmuz zanab teh. Lah, nang kaya biji sasawi itu, sulbi jar kita. Nah, nang itu nang tapatak dalam tanah nih, dicariinya kena oleh roh tadi. Nah, baditiup tadi lo balatik tu barataan kena hidup. Jadi roh tadi babuat pulang ke situ. Nah, hanyar dihalau ke mahsyar kena. Nah, mun malaikat tadi kan sehari ini kada bamatian dulu. Tapi karena harus tadi mati, maka ketika ditiup sangkakala nang pertama, maka mati mereka. Melainkan nang menanggung aras dan kapala nang ampat. Nah, siapa tu ya? Nang ampat, Jibril, Mikail. Nah. Maka bahwasanya segala mereka itu mati jua. Nah, malaikat Jibril, Mikail, nah, Jibril, Mikail, itu nah, matian jua sakalinya ini, nah. Nah, mati kemudian daripada sangkakala nang pertama. Dan akhir orang nang mati adalah malaikat Izrail. Ini penambayan nang tempat dudian mati. Jadi Jibril mati. Nah, itu pulang. Napa? Jibril mati. Israfil mati. Nah, nang pandudian kena Izrail, Mikail pun umpat jua. Nah, sama. Nah, nang pandudian kena nang mati adalah malaikat Izrail. Nah, tiada durhaka mereka itu akan Allah Ta'ala, akan nang disuruh mereka itu, dan mengerjakan mereka itu barang nang disuruh Allah akan mereka itu. Dan tiada menafikan oleh nang demikian itu akan barang nang dinukilkan daripada Harut dan Marut. Karena bahwasanya ia hanya saja telah dinukilkan dia oleh segala orang nang membuat akan katanya bicara atau tarikh kisahnya pada segala kitab Yahudi dan Nasrani. Dan tiada sah pada apa satu hadis jua pun Seperti barang telah dikatakan dia oleh segala mufassirun, dan bermula barang nang diceritakan dia oleh segala orang nang dusta, membuat beberapa kitab tawarikh, nah, kitab sejarah itu, daripada bahwasanya keduanya disiksa akan keduanya, dan dua bahkan dirupakan keduanya. Maka yaitu dusta, maada-ada ini. Kada harus kita itikadakan akan dia, tetapi wajib kita itikadkan dia bahwasanya mengajar keduanya akan sihir. Nah, ini aja kita disuruh maitikadakan nang ngaran Harut Marut nih. Harut Marut ini kan diturunakan ke dunia. Nah, lalu Harut Marut ini karena diperintah Tuhan kan maajarakan sihir. Nah, itu aja nang kita disuruh maitikadakan. Nah, bukan karena diamalakan dengan dia, kada hagan diamalakan pang sihir, hanyalah karena orang menjauhkan dia. Tujuannya, ngapa jar mun nang malaikat Harut Marut diturunakan ke dunia, maajarakan itu, itu bukan diamalakan, maksudnya tu supaya manusia menjauhi sihir. Paham ai lah? Nah, kaitu tu maksudnya, supaya menjauhi dan supaya nyata perceraian antara sihir dan mukjizat, supaya manusia tu tahu, bisa membedakan, oh, ini mukjizat, ini sihir. Paham lah? Nah, kita tahu, nang ngaran mukjizat itu nang diberiakan Allah lawan para nabinya, nih, para rasulnya, itu mukjizat untuk mengokohkan, menguatkan akan, nah, kenabian, kerasulan tadi. Nah, mukjizat ini khawariqul adat. Nah, dan ini adalah sebuah ketaatan. Nah, artinya nabi ini kada pernah bermaksiat, kada bermaksiat inya amun rasul ini. Nah, taat aja lawan Tuhan. Nah, untuk menguatkan kenabian dan kerasulan diberi mukjizat. Nah, supaya menguatkan, menambah keyakinan, kepercayaan hamba-hamba Tuhan. Nah, ini mukjizat. Amunnya sihir, nah, ini sihir ini kan istidraj, urang nang bermaksiat lawan Tuhan, taat kada lawan Tuhan, bermaksiat, ada punya keistimewaan, sihir ngarannya tuh. Istidraj ujar bahasa anu kita. Nah, kenapa bisa demikian? Nah, dari karena telah banyak orang nang pandai dengan sihir. Ada orang nang pandai, nah, dengan sihir, dengan sebab syaitan itu pergi mencuri pendengaran daripada malaikat. Karena setan ini, ujar kita, menalinga. Nah, mencuri pandangaran cerita daripada pamandiran malaikat, dan diajarkan oleh segala setan itu akan segala mereka itu ilmu sihir. Maka disangka oleh segala orang nang jahil akan bahwasanya segala mukjizat segala nabi-nabi itu sihir. Maka diturunkan kaduanya, ya, lalu diturunakan nih Harut Marut nih, nih oleh Allah Ta'ala, karena maajarakan oleh keduanya akan segala manusia akan kaifiat sihir, supaya nyata bagi segala mereka itu perbedaan antara sihir dan antara mukjizat segala nabi-nabi. Dan dikata setengah ulama bahwasanya Harut dan Marut itu dua lalaki, bukan malaikat. Ada jua ulama madahakan Harut Marut ni dua ikung lalakian, lain malaikat jar lah. Nah, bukan malaikat, hanya dinamakan kaduanya malaikat. Nang Harut Marut nih, ini sebagian ada ulama nang berpendapat kaya ini. Harut Marut ni lain malaikat, tetapi dua orang laki-laki nang dingarani, nang dinamakan kaduanya itu malaikat. Kenapa? Karena saleh. Urangnya ni saleh, nya kan kaya itu tuh, gitu, urang ni, itu ja bahati malaikat, tahu lah bahati malaikat, bukan inya malaikat. Nah, berperilaku malaikat ja. Nah, itu tah. Urang ni ja bahati malaikat, nah, ja. Anu, bajiwa malaikat ja urang ni nih. Bahati masigit ja. Artinya, nah, bahati masigit nang kaya napa? Bahati mau masigit, masjid, nah. Nah, ada urang nang bapandir nang kaya ini. Nah, ujar bahasa kita napa ngarannya? Balaghah, bamantik lah. Nah, itu, mantik. Ini bapandir mantik ni, Pak. Nah, ini kada belajar ini mantik balaghah ni lah. Anu, kada, bahan kada paham. Lain mahalabiu, lain lah. Mahalabiu tu mengaradau baramian. Nah, baramian. Amunnya bamantik itu, Mungkin nang dikata seperti ini maksud tujuannya lain. Nah, lain tujuannya. Misalnya ujar si anu, nah datang si cantik, ujar. Kada tentu lagi urang tu cantik. Cuma rasa-rasa aja tah. Tapi mun nang telah datang rembulannya tu bungas am sudah. Yalah. Ya kah? Nah, itu tu model bahasa bamantik, bahasa babalaghah ngarannya. Datang rembulan jar. Wah, artinya nang datang itu bungas urang ah. Lah, kada mudahan si bungas datang ya tu kada tantu lagi. Macam-macam itu pangartiannya, bisa bungas duitnya aja kah, lah, bisa bungas nang kapribadiannya aja kah, fisiknya kada bungas bisa tak. Nah, tapi mun sudah datang sang rembulan, nang bila datang sang rembulan ni bungas sudah lah. Nah, bungas. Makanya ungkapan kan, ungkapan pujian lawan Nabi itu nah, anta syamsun, anta badrun. Nah, badrun kaya bulan, bulan purnama, kan itu tuh. Ini menunjukkan ketampanan, keindahan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi si Harut Marut ini ujar ulama adalah dua orang laki-laki. Dua orang lalakian ini saleh orangnya. Nah, orangnya saleh. Dan telah kita ketahui pada barang nang lalu bahwasanya segala malaikat itu pada banyaknya sampai kepada hingga tiada dapat mengetahui akan dia melainkan Allah. Jadi kada nang tahunya berapa jumlah malaikat ni, Allah aja nang tahunya. Nah, Allah aja nang tahunya. Maka wajib beriman dengan segala mereka itu dengan ijma, dengan terperinci telah, dengan secara global aja tah. Nah, secara jumlah, melainkan orang nang telah datang, nah, takyinnya ada penjelasannya. Nah, ada dengan namanya nang tertentu seperti Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail, Mungkar, Nakir, Ridwan, Malik. Nah, atau takyin nau'nya, bilangannya telah seperti segala nang menanggung aras, segala malaikat hafazah nang diwakilkan segala mereka itu oleh Allah Ta'ala dengan memeliharakan hambanya. Nah, lalu Allah Ta'ala berfirman tu lah, lahu mu'aqibat min baini yadaihi wa min khalfihi yahfazuna min amrillah. Bagi seorang hamba itu beberapa malaikat nang berganti-ganti pada hadapannya dan pada belakangnya, memeliharakan dia daripada perintah Allah Ta'ala. Jadi kita ini ada malaikat muka belakang. Jadi jangan heran ada kejadian-kejadian yang tak terduga itu dikira-kira sudah bematian, tapi tadi nih. Nah, coba ada nang kita mbah tu membuka di tayangan, ya tayangan media sosial kan ada nang paling ini mun sudah, mun rasanya tuh dituak oleh akal urang ini selamat. Tapi nang dalam keadaan nang refleks waktu itu tiba-tiba aja inya mestinya tuh mati urang tuh dilindas motor, tapi tiba-tiba kada, tarabang kah inya atau pas di bawah anuannya kah, kada jadi mati inya. Itu banyak kejadian-kejadian aneh. Nah, tapi nyata orang ini diselamatkan oleh Allah. Nah, itu ada malaikat ngarannya. Nah, malaikat hafazah ngarannya. Ini ada di muka, ada di belakang kita. Nah, cuma nang ini kada kawa umpat kena, kada kawa umpat tu ke mana? Ketika kita besenggama dua laki bini, nya kada umpat. Nah, ketika nang, cuma nang mau umpat kita besenggama dua laki bini tu setan bisa umpat. Setan tu bisa umpat. Bilanya kita kada membaca bismillah, waktu manimbakakan roda tu lah. Nah, nang ngaran setan tu punya umpat di atas helm itu begana. Nah, ampun kita tu, burung kita tu ada helmnya kalah. Nah, di helmnya itu nya umpat begana, paatasan. Jadi bila inya kita bajima, inya umpat jua, umpat apung. Nah, apung, apung, si nali, nali. Nah, umpat jua. Bila inya kaluar ampun kita, kaluar jua inya. Maka bila inya jadi anak, ikut saham ngarannya setan. Han, sampat nang kaka ini tah, diatur kita tu supaya jangan digelumuti setan. Jadi, nah, waktu ngitu disuruh baca bismillah. Kada usah disempurnakan bismillahirrahmanirrahim, bismillah aja. Jadi kaya menyembelih anu jua, menyembelih binatang, binatang korban. Bismillah. Jangan bismillahirrahmanirrahim, bismillah aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Munnya inya batisnya ampat, munnya batisnya dua, ya dua kali jua. Amunnya batisnya tiga, ya tiga kali jua. Misalnya ada pang kambing pina maaneh-anehan, batis tiga, ya tiga ya jua lah anunya nih. Bismillah takbirnya. Nah, karena ini mengikut mutabaah, mengikut apa yang dilakukan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu kan menggantal Nabi Allah Ismail. Nah, ujar Nabi Ibrahim, "Nak, di Jabal Kurban nih, dimapa anu, kaya apa pendapat ikam, Nak, anu, abah nih bemimpi untuk mengorbanakan ikam." Ujar Nabi Ismail, "Gawi, Bah. Pian insya Allah akan mendapati ulun menjadi anak nang sabar. Pian dapati ulun sabar. Lakuakan ini perintah Allah untuk bertakarrub kepada Allah." Ayo. Nah, tapi Bah ai, ulun maminta lawan pian, lawan ulun nih. Ulun maminta lawan pian. Nah, setelah ulun kena dirabahakan, handak pian sumbalih. Awak ulun ni tutupi lawan anu, lawan kain pian, lawan surban pian. Nah, lawan kain mulai batis sampai ke kapala tutupi ulun. Nang kadua, Bah ai, pian waktu manyumbalih ulun jangan babuka mata, bapajam. Nang membaca bismillah lawan takbir. Karena Nabi Ibrahim ini kan waktu maulah Ka'bah tu kan kisahnya lah, maulah Ka'bah. Nah, Ka'bah tu kan segi ampat dah. Nah, maulah Ka'bah, susun-susun batu. Bila dibuncul sebelah kanan ini tuntung, nang sebelah kiri runtuh. Nang di muka tuntung, nang di belakang hancur. Uma, jar Nabi Ibrahim, maka aku ni diperintah Allah. Kenapa nih? Tuntung di sini disusun, nang di higa runtuh. Kan keempat buncu. Buncu muha nang di muka runtuh, nang tuntung di belakang nang runtuh. Nang di kanan tuntung, nang di kiri runtuh. Pabila, jar Nabi Ibrahim, lalu Allah memberi ilham lawan Nabi Ibrahim. Oh Ibrahim, nah, ikam harus ada syaratnya untuk menyempurnakan, handak manuntungakan rumahku tuh, Baitullah tuh, Ka'bah tuh, ada syaratnya. Ikam tunaikan dulu syaratnya. Bingung Nabi Ibrahim, napa syaratnya nih? Minta ya lawan Allah, napa ya Allah syaratnya? Korbanakan anak ikam. Uma, jar Nabi Ibrahim, mengorbanakan anak Ismail, napa nih? Nah, lalu bukah Nabi Ibrahim bajalan laju nih. Nah, mulai Masjidil Haram tuh 7 pal, 7 kilo, 7 kilometer tuh. Nah, 7 kilo sampai di Mina. Jadi Masjidil Haram ke Mina tuh 7 palan aja. Lalu dihadang oleh setan. Setan yang berbentuk, nah, tampat setan deh, setan mahadang. Nah, lalu ujar bahasa kita tuh memandiri Nabi, "Uma Ibrahim, kada sayang lah ikam lawan anak, kababagusan bisi anak, kabubungasan bisi anak, kasasalehan, saleh banar orangnya, taat banar orangnya lawan diikam, manulungi ikam, kada durhaka lawan diikam. Mahadang ikam lawas banar, purunnya pang ikam manyumbalih. Ikam mahadang aja sekian tahun, ikam mahadang anak nih, sudah pina jadi remaja, inya lalu disumbalih. Ayo pang pikirakan pang Ibrahim." Nah, ujar Ibrahim, ini berarti handak menghalangi aku nih, ini setan nih. Lalu Allah mailhamakan pulang Nabi Ibrahim, "Eh Ibrahim, ambil batu tuh tujuh buting. Ambil batu tujuh buting." Nah, imbah itu Ibrahim ai, batu tujuh tadi, setiap bigi batu nang itu tah, ikam bacaakan bismillah dan bacaakan takbir. Bismillah, Allahu Akbar. Tawakakan. Jadi ujar Nabi Ibrahim, diambil Nabi Ibrahim tujuh bigi batu. Sidin bacaakan bismillah, Allahu Akbar, puh, ditawakakan. Itu ngarannya jumrah. Nah, ngarannya jamarat lah, melempar. Nang bisa bahaji nih, mudahan nang balum tetakan kita jua kawa melontar sebagaimana Nabi Ibrahim melakukan ritual melontar bisikan iblis. Kena tuh pulang tuh, waktu di situ tuh kan lontaran tuh ada tuh jumrah. Nah kan pertama jumrah Aqabah, jumrah ula, jumrah wusta. Nah, jumrah wusta, jumrah Aqabah, jumrah. Nah, jadi terakhir nang ketiga ini tuh. Nah, itu waktu menawak tuh ya ujar guru bahari melajari. Nyawa nak kaya menawak nih tuh sidin, menawak sifat mazmumah di hati ikam. Tuh sarangnya iblis tuh andaknya apa di sini. Ini kisah bahari kan iblis baikung. Baikung ditawak oleh Nabi Ibrahim lawan batu tadi, lawan jamarat limparan sini. Bismillah, Allahu Akbar, tuh. Bismillah, Allahu Akbar, tuh. Tujuh kali bukah banar sitan tadi, bukah pulang ka tempat nang sabuting. Makanya kan lontar malontar tu ada tujuh, tujuh kali, tujuh kali, tiga tampat nang dilontar tu. Nah, ka tampat nang sabuting pulang, lumayan jua pang jauhnya lah bajalan kita amunnya malontar jumrah partama, nah, jumrah wusta lah, ada jumrah pertama, mbah itu jumrah Aqabah terakhir teh. Jauh jua, lumayan jaraknya, panat jua bajalan tuh. Nah, panat jua. Nah, ambil batu pulang. Bismillah, Allahu Akbar, sidin tawak pulang. Berarti berapa kali manawaknya? Tujuh kali tiga. Berapa jumlahnya? 21. Nang katiga tu kada tabirit-birit am, udah iblis nih, bukahan setan nih. Lalu ujar si iblis, mana lagi tampat wadah nang cucuk nih, tatamu lawan manusia, maka masuklah setan ini ke dalam awak manusia dan mencari satu tempat nang ada di hati manusia. Nah, di sini kita ada waktu malontar nitu, ujar guru bahari malajari, nyawa tu malontar sifat-sifat nang kada baik di hatimu, supaya kaluar, supaya bajauh. Karena ini nang dilakukan oleh Nabi Ibrahim. Tatamu ai lawan anak. Ismail, kayapa? Nah, Bah, ulun bapasan buting ya, Bah, bila pian menyumbalih ulun, tutup awak ulun ini lawan kain. Mbah itu pian menyumbalih ulun, jangan babuncalang mata, bapajam. Bapajam mata pian. Baca ulun, baca nama Allah dan takbir. Nah, besarkan Allah betakbir. Baca bismillah, baca takbir. Apa nang dilakukan Nabi Ibrahim nang kaya melontar tadi tu kaitu pang. Lalu sidin baca bismillah, Allahu Akbar. Jadi Nabi Ismail ini sudah berapa? Tutupi kain, nah, cabut parang, nah, andak di gulu anak, di gulu anak, di gulu Nabi Ismail. Jadi hikayat ini kan macam-macam. Ada nang madahakan ditatak gulu Ismail ini kada pagat. Nah, ada nang madahakan ngitu. Ada nang banyak mahabarakan tu, guru-guru kita tu lah mahabarakan tu ketika ni tak di gulu nah diandak parang. Nah, ding, bismillah, Allahu Akbar, bismillah, Allahu Akbar. Puk, sidin gantal, mancurat langsung darahnya. Tapi Nabi Ibrahim kada bubuka mata, bapajam aja. Nah, hati ini kaya apa yo? Nang disumbalih ini anak. Lalu Allah mailhamakan Nabi Ibrahim, "Eh, Ibrahim, hah? Aku bukan menyuruhmu untuk mengorbankan Ismail, bukan menyuruhmu untuk, nah, nang apa? Untuk membagikan daging-daging Ismail, kada. Memerintahkan agar engkau membuang rasa cintamu kepada Ismail." Jadi nang dikorbanakan tu napa? Cinta lawan Ismail. Jangan mencintai, makanya inna abna'akum wa amwalakum ialah fitnah. Anak-anakmu, harta bendamu itu ujian bagi ikam. Apakah ikam mencintai nang itu kah lebih daripada engkau mencintai Allah? Nabi Ibrahim sayang lawan Ismail. Nah, lalu sakalinya babunyi di belakang Nabi Ibrahim, bersuara, "Bah, bah," ujar Nabi Ibrahim. "Maka di sini berduaan haja aku lawan anakku Ismail. Kenapa suara Ismail ini ada?" Makanya hakul yakin nih, panggal, muncrat darahnya ka muha. Maulai ka awak nih karasaan darahnya babau. Yakin tu pang, hakul yakin anak ni mati. Ya kah? Nah, kaya kita-kita aja lah. Hakul yakin unda mamatii cinta unda lawan anak unda di dalam hati unda ni. Allah nang unda cintai lebih daripada nang lainnya. Nang kucintai sabujurannya tu Allah aja. Coba dipikirakan. Kita nini di dunia nini aja bakawanan anak, bakawanan bini, bakawanan kuitan. Kena kita ni mah berapa kali, berapa alam sudah? Alam roh, alam rahim, alam dunia. Imbah ini alam apa? Alam barzah. Imbah alam barzah, alam mahsyar. Imbah alam mahsyar, alam mizan, alam sirat, hanyar alam surga. Tujuh lagi. Kita ni semua tujuh. Hanyar kita jalani talu, ampat lagi. Ampat perjalanan ini kadada bakawan, sorangan-sorangan. Sorangan-sorangan. Dikubur soranganan, biar betatai kuburan, biar nang salahan, tatap sorangan. Nih, itu direnungakan, dipikirakan. Amun inya ni kada kawa mangawani unda jua kena dikubur. Bapa bahimat-himat nang mangawani unda aja, nang sampai unda dikubur, sampai unda di mahsyar, sampai di yaumil hisab, sampai di sirat, sampai ke surga. Nah, di surga nitu bila inya nah amalnya saleh, iya tu kena tu. Nah, di situ kenikmatan dan di situ bisa takumpul. Jauh banget lagi. Coba diungutakan oleh di kita. Imbah ini kita nangapa? Badadasan ka mahsyar kah? Kada. Nah, badadasan di mana? Imbah di dunia ini di mana? Kubur. Mungkin ribuan tahun, mungkin jutaan tahun sebelum terjadinya kiamat, kita sendiri soranganan. Makanya nang ingat-ingat, "Man amila shalihan falinafsih," siapa nang baamal saleh itu sagan dirinya sorang jua. Kada kawa babarian. Nah, baharap anak kalu tajilapak, baharap bini kalu tatingkuluk, baharap kaluarga kalu raum, nyatanya sorang-sorang jua. Sorang-sorang jua, binya baamal saleh ini pang kena. Nah, ini jangan bakoler-koler baibadah tu. Jangan bakoler-koler bertaat kepada Allah tu, karena ini jua nang mangawani kena kita. Ini nang jadi kawan kita. Mun amal buruk, ini jua kena nang jadi siksa lawan di kita di kubur. Nah. Jangan sahia-hia tu, nah. Sudah contohakan Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim tu bakorban, korban jiwa sidin, korban harta sidin, bakorban kaluarga sidin. Nabi Ismail bakorban diri sidin, bakorban jiwa sidin. Makanya ngaran sidin Khalilullah, Khalil. Hah? Kasih lawan Tuhan, kasih Tuhan. Nabi Ibrahim. Hah? Menurut kita tah. Nang kaka ini jua sudah hidup. Nah, pacang kena tah. Nah, pacang dihidupakan pulang. Jadi mati ini parpindahan haja. Nah, parpindahan antara alam dunia ke alam kubur. Ada ngarannya maut. Kalau disebut likulli syai'in ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Munnya ajal kita tu sampai, nah, didatangi dulu oleh maut. Maut ini memisah, memisah antara roh kita lawan jasad kita. Roh kita ni nang mempertanggungjawabkan karena inya raja di awak kita. Nah, raja di awak kita. Inya nang mamarintah, tangan bagarak, mata malihat, muntung bapandir, talinga badadangar, bataat, bamaksiat. Ini roh ampun gawian, mun kadada roh. Kajung. Ya kah? Nah, nang ini nih nang dianuakan, nang dirasaakan dalam hidup. Belajar tauhid itu yang paling penting ya ini. Nah. Nah, iya. Ulun minum dulu. Nah. Itu hanya berdiri itu, Mat. Ingat, apa aja ada lawan di kita. Allah Karim. Nah, ini nih, nah, nang disuruh kita. Nah. Bagamat, bagamat, tarus saja parhatiakan dalam anu ni. Nah, ni kudrat, iradat, ilmu, hayat ini syarat. Syarat nang anam nini, syarat anam nih, ya hayat. Nah, mun inya kada hayat kan kada kuasa, Mun inya kada hayat, kada bakawa bakahandak. Mun inya kada hayat, kada mangatahui. Mun inya kada hayat, kada malihat. Nah, kada mandangar, kada bapander, kada bakalam. Iyalah, nang ini nah, Nabi. Nah, lalu kita sarajin maucap, lampak maucap lampang, la ilaha illallah. Kadada Tuhan salain Allah. Nah, lalu inya nang bulik lawan Allah, innalillah wa inna ilaihi raji'un, balum lagi kita nini. Nah, inya ada nang bulik, ada nang kambali. Kita ni ada nang bisa bulik, tapi balum kambali ada. Bisa mambulikakan lawan Allah, tu ngarannya bulik. Itu nang disebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nang ngaran bulik lain kembali. Amun kembali itu ya ngarannya mati. Nah, la ilaha illallah, kadada Tuhan selain Allah. Kawa lih mambulikakan lawan Allah. Maka disuruh dalam maucap la ilaha illallah, la qadirun illallah, la muridun illallah, la alimun illallah, la hayyun illallah, la sami'un illallah, la basirun illallah, la mutakallimun illallah. Berapa buting ya udah? Ujar guru bahari malajari, bila ikam ni kada mansuhut ning ini nah, la qadirun, kadada nang bakuasa, hanya Allah. Bila ikam kada mambulikakan lawan Allah, berarti ikam ini sama membuka sabuting pintu neraka. Binya rasa kita nang kuasa, tabuka pintu neraka sabuting. Bila kita marasa nang bakahandak, dua buting pintu neraka tabuka. Bila kita marasa alim, tiga buting pintu neraka tabuka. Bila kita marasa hidup, ampat buting pintu neraka tabuka. Bila kita marasa mandangar, lima buting pintu neraka tabuka. Bila kita marasa malihat, anam buting pintu neraka tabuka. Bila kita marasa bapandir, bakalam, tujuh. Neraka berapa pintu? Tujuh pintu. Nih nang manutupnya nih. Paham ya? Bila kita nih asa sabuting aja ada baisi ini, tabuka pintu neraka, binya tabuka pasti masuk karena kita nang membukanya. Dimapa menutupnya? Tutup lawan nang ini. La qadirun, la ilaha illallah. Makanya nih nah, Nabi kan pernah bersabda kan, wujuduka jambun. Nah, bismillah. Wujuduka zambun. Ya, ya, ya. Wujuduka zambun la qiyasalah. Wujud ikam itu jadi dosa. Maksudnya kadanya ikungan kita ini kada. Bila ikam tu bawujud rasa baisi kuasa, itu jadi dosa lawan ikam. Tabuka pintu neraka ngarannya. Bila ikam itu baisi kahandak, Rasa ni nah wujud, bawujud kahandak. Paham lah? Rasa baisi kahandak, bawujud kahandak nih, berarti ikam nih membuka sudah pintu neraka pulang. Sebuting pulang pintu neraka. Maka ujar Nabi, kada kawa dikiasakan, kamana aja kiasakan, wujuduka dzambun, bila ada ikam baisi wujud, dzambun, jadi dusa. Jadi jamban, ujar abah guru bahari, nang ngaran jamban tu napa? Buritan. Bila nang ngaran buritan tu ya banyak garak ngarannya, banyak macamnya. Nang disebut mutu qabla an tamutu ya nang ini. Nang disuruh dimatiakan tu bukan awaknya, tapi disuruh bulik. Paham lah? Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita ini dari Allah, milik Allah, ya kah? Kita ini milik Allah kah lain kah? Kalaunya milik, kembaliakan kepada pemiliknya. Siapa pemilik kita? Allah. Maka bulikakan, pemilik kekuasaan Allah. Jangan kita. Namunnya kita, berarti kita membuka pintu neraka sebuting. Kalau kita bakahandak, kada membulikakan ini kahandak Allah, berarti kita membuka pintu neraka dua buting. Masuk pasti ini. Ini masuk. Kenapa? Karena inya nang membuka pintu neraka. Ikam, ujar Tuhan, akan bisa menutup pintu neraka itu apabila ikam kembali lawan aku. Paham lah? Merasa alim. Nah, ini tabuka pintu neraka. Bulikakan lawan sidin, innalillah wa inna ilaihi raji'un. Bulikakan ji'unnya tu lawan Allah. Kembalinya kepada Allah. Ini alimun, ini sifat Allah, berarti milik Allah, berarti lain milik kita, maka bulikakan lawan sidin. Berarti nang alimun siapa? Sidin. Aku ni nang apa? Aku ni majazi aja. Napa majazi? Bayangan, kikisahan. Tahu di kikisahan? Hah? Kikisahan aja bapiragah ampun kisah. Ngarannya kikisahan. Ujar bahasa kakanakan apa? Iincaan, kada bujuranan. Nang sabujuranannya tu, nang alimun tu sidin, nang muridun tu sidin, nang kadirun tu sidin, nang hayyun tu sidin, nang sami'un tu sidin, nang basirun tu sidin, nang mutakalimun sidin. Ini sidin. Ini sifat sidin kada? Kadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakalimun, sifat sidin kada? Kanapa ya kita maakui? Nah, nang maakui inilah nang membuka neraka ngarannya. Lalu ujar Nabi tadi, bila ikam baisi wujud kuasa, dusa. Dusa nini nang maulah tabuka neraka. Ikam baisi kahandak, dusa. Kanapa? Ini maulah tabuka neraka. Ikam baisi ilmu, dusa. Rasa alim, dusa. Rasa hidup, dusa. Rasa malihat, dusa. Rasa mandangar, dusa. Rasa bapandir, dusa. Jadi ada urang tu hidup masih, awaknya masih bagarak, tapi bisa mambulikakan, buliknya lawan Allah, balum lagi inya kembali kepada Allah, balum. Mambulikakan ni ampun Tuhan, dibulikakannya ni ampun pian Tuhan ai, ampun ulun, ulun ni manyaksiakan pian aja. Itu nang disebut lillah. Lillah tu manyaksiakan, makanya ngarannya asyhadu an la ilaha illallah. Manyaksiakan Allah di mana ya? Manyaksiakan sifat af'alnya sidin ni nah. Mun sambahyang ni nah kada manyaksiakan af'al sidin. Uma, dimapa ham? Ayo. Nini belajar tauhid. Lain belajar fikih. Belajar fikih tu aku berataan. Ayu ha. Makanya kan boleh nyebut sambahyang tu, sambahyang tu ada sambahyang syariat, ada sambahyang tarekat, ada sambahyang hakikat, ada sambahyang makrifat. Sambahyang syariat tu ya nang rukun 13 tu tapakai, ka-13-nya, binya tagawi nang 13 ini sah. Bujur aja. Tapi kada menjadi, menjadi apa? Ujar bahasa kita, berpahala atau kada? Belum tentu lagi. Diterima atau kada? Belum tentu. Yang penting sah dulu. Ada jua urang ngarannya sambahyang tarikat. Bahyang tarikat tu inya memperhatikan adab-adab di dalam sembahyang. Matanya di mapa maarahakan, tangannya ke mana maandak. Yalah, di waktu inya nang bediri nitu nah, andakan tangannya di mapa, atau tangan kanan taka bawah kah, tangan kiri taka atas, nah berarti kada memperhatikan, kada sambahyang batarikat ngarannya. Mun sambahyang batarikat tu inya perhatikan, oh kirinya di bawah, kanannya di atas, adab-adabnya napa, macam-macam ulama, ada nang nah alif lam, lam lam ha. Nah, lalu jadi Allah rasanya nih nih. Diandaknya di mana? Di atas pusat. Nah, di atas pusat, di bawah dada. Kadanya di atas dada, di bawah pusat. Di bawah pusat nang manimia pulang. Nah, mun di atas pusat, sedikit pada pusat ke atas, nah. Munnya di dada, ya terserah aja. Ada contoh aja barataan dah, ya sudah, aduh sama riributan masalah ini, handak nang kaini kah, nang kaini kah. Cuma adabnya perhatiakan. Ini orang sembahyang batarikat tuh perhatikan adab. Adab, matanya ke mana? Nah, mau itu berdirinya pulang apa? Nah, ada nang sakilan, ada nang sajangkal, ada nang sakaini daripada batisnya. Ada jua nang 2 kilan, tabirakah ada jua, terserah. Sarah sita. Cuma nanya mana nyamannya pun kita kan gitu nah. Kita biasanya guru kita melajari nang sakilan aja, nang sakilan aja batis nah. Antara kanan kiri nang sakilan aja. Ada jua nang 2 kilan tabirakah nih nih. Kada nyaman kada jua. Taunto-unto. Apalagi kan besalawar. Bah. Kambing kah masuk, asalnya pantil bisa menyusunya. Nah, ini ada memperhatikan nang kaya ini nih, nah, bacaannya, membagusakannya, pandangan matanya, memfokusakan telinganya, memfokusakan daripada, nah, ini gawian sembahyang, ada nang ngaran sunat haiat, ada ngaran sunat ab'ad, diperhatiakan oleh sidin. Itu sembahyang tu batarikat ngarannya. Ada lagi sambahyang bahakikat. Nah, sambahyang bahakikat ni kada kawa mun kada belajar tauhid. Kenapa yo? Karena belajar tauhid intinya adalah kajian tauhid itu tauhidul af'al, maasaakan perbuatan Tuhan. Iya, kalau nang dilajar, kita belajar semalam, nang betakbir aku, nang menjadiakan takbir Allah. Nang betakbir aku, nang menjadiakan takbir Allah. Nang maucap Allahu Akbar aku, nang menjadiakan ucapan Allahu Akbar Allah. Nang baca doa iftitah aku, nang menjadiakan bacaan doa iftitah Allah. Kada surang kada. Nang menjadiakan bacaan doa iftitah tu marasa Allah nang menjadiakan. Tu bahakikat ngaran sembahyang. Mbah itu baca Fatihah aku, ujar sidin, aku ai baca Fatihah. Mbah muntung-muntung kok. Tapi ini aku menyaksiakan Tuhan memperbuatkan muntungku membaca Fatihah. Tuhan memperbuatkan muntungku, manggarakakan muntungku nih. Karena ada hayat. Hayatnya nyata. Lah, inya menyatakan hayat. Nah, lalu muntungku bagarak, baca Fatihah. Baca Fatihah aku, nang menjadiakan bacaan Fatihah Allah. Nang baca surah aku, nang menjadiakan bacaan surah ini nah Allah. Yasin, nang membaca bujur ya muntungku membaca, tapi nang menjadiakan bacaan nang Yasin ini Allah. Kita tadi baca apa? Tabarak. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nang membaca muntungku, nang menjadiakan bacaan tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Pian Tuhan ai. Ini ngarannya membulikakan lawan Tuhan. Ini ngarannya innalillah wa inna ilaihi raji'un. Nang bisa mengembaliakan tapi belum bulik lagi. Belum lagi bulik. Tapi mengembaliakan bisa sudah. Hati sidin ni nah, keyakinan sidin, iman sidin yang mengembalikan lawan Tuhan sudah. Ini ngarannya sambahyang bahakikat. Ruku, ujar sidin, nang ruku aku, nang manjadiakan ruku ini Allah. Atau bahasa gawian tuh, nang mamparbuatkan ruku ku ni Allah, nang mamparbuatakan nih. Aku ni manyaksiakan Tuhan mamparbuatkan di awakku. Pangarti kada? Makanya jangan heran kita melihat tuh, amunnya Tuhan tuh kada menampakakan kuasanya di awak urang itu, kada kawa bagarak awak urang itu. Kita kada heran urang yang beri penyakit stroke, penyakit lumpuh, kada kawa bagarak, ada nang sepanggal kawa bagarak, sepanggal kada, kada melihat aja lagi masih bahwasanya nang maulahakan garak ni Allah Ta'ala. Kipuh sidin ka sana kamari baubat. Handak supaya kawa bagarak pulang, supaya kawa bagarak, aku ni supaya kawa bagarak. Ya Allah, kemana maandak tauhid? Ini nang maulah frustasi tuh hidup tuh ya kayak ini nih, karena merasa seorang nang bisa bagarak. Tapi mun kita marasa Tuhan nang manggarakakan, napa pang, ya Allah, pian nang kada manggarakakan tangan ulun ni, ulun suka ridha, ya Allah. Tapi bila pian menghendaki awak ulun ni bagarak pulang, pian ulahakan pulang caranya kaya apa ulun ini bisa bagarak tangan. Kada ada nang maiktirad dengan apa nang dijadikan Tuhan. Ini adalah penyembuhan paling cepat bagi orang yang mengalami stroke. Penyembuhan paling cepat nih dari jiwa. Dari jiwa ini nah, karena menyerahkan sepenuhnya diri kepada Allah. Ya Allah, terima kasih pian garakakan ulun lagi separuh nah. Ya Allah, terima kasih masih pian garakakan muntung ulun ni kawa bapandir. Pian jua nang manjadiakan pamandiran di muntung ulun, ada hikmah, ada rahasia di balik ini semua. Kenapa ulun ini ditahan mulut ulun ini kada pian pandirakan? Ada tuh, pian maha tahu hikmah di balik ini semua. Kada kawa lagi sidin nih, jadi. Kada dimaiktirad, kada. Diam ja sidin. Mungkin Tuhan handak memberikan nilai-nilai ibadah, pahala-pahala nang besar kepada aku dengan aku menerima takdir nang sidin jadikan lawan diaku. Nah, amun inya nang kaya ini, ini nah tuh sembahyang sampai tuntung. Tahiyat, membaca tahiyat, at-tahiyatul mubarakatuh. Kada saurang kada nang rasa membaca. Tapi saurang manyaksiakan sidin nang manjadiakan bacaan nang ini. Sampai sidin mengucap, "Assalamualaikum warahmatullah." Assalamualaikum. Manyaksiakan kada gawian Tuhan. Ini ngarannya bisa membulikakan lawan Allah. Belum lagi kembali sidin lawan Allah. Belum mati lagi sidin. Tapi kawa membulikakan lawan Allah. Nah, ini ngarannya sembahyang bahakikat. Bila inya sembahyang tu basyariat, batarikat, bahakikat, inilah nang disambat sambahyangnya urang makrifat. Itulah nang disebut dalam kitab Amal Makrifat. Risalah Amal Makrifat nang disusun oleh Syekh Abdurrahman Siddiq, Mufti Indragiri Riau, di kampungnya Kampung Sapat. Namun sudah nang kaya ini kita takurihing jadinya. Takurihing aja nang mana, nang mana kada takurihing aja. Walaupun takajut-kajut imbahnya, malidap-lidap dahulu. Asa pusang dulu, pikiran pina mauk dulu, takajut-kajut. Ya kamanusiaan. Tapi nyaman nang kaya ini, urang ada modal nang kaya ini, nyaman bulikakan segala keadaan tu nyaman. Nyaman bulikakan. Arti nyaman tu napa? Ada modalnya, inya ada filternya ada. Nah. Kadada lagi nang garunum-garunum, uma nah ikam purunnya umanya, uma purunnya ikam dina, lawan abah nang kaya ini, abah kada badaya nang tuha nang kaya ini, ikam abayakan, ikam lantarakan, kadanya nang damintu ah. Kita kada maharap budi makhluk lagi, karena kita merasa sudah segala sesuatu ini dijadiakan oleh Allah, semuaan diperbuatkan oleh Allah. Napa pang lagi? Nyaman kalu hidup nang kaya ini. Han, munnya belajar tauhid pang kaka nyaman, nyaman banget mambulikakan dalam hidup ini. Munnya kada belajar tu ya tu stres, pusang. Nah, itu dalam keadaan hidup kita. Nah, amun malihat pulang gawian, ah, kanapa urang tu bamaksiat, kada bujur tauhidnya, bisa sudah. Cakanya bujur tauhidnya, kada bamaksiat pang. Mun yang bisa membulikakan lawan Tuhan tadi. Uma pang, amun saraba kebaikan Tuhan, purunnya pang aku ni manjadiakan bamaksiat awakku nini. Iya kah? Ini kita melihat nah, mata dilihatakan oleh Tuhan, talinga didangarakan oleh Tuhan, muntung dipandirakan oleh Tuhan, tangan digarakakan oleh Tuhan, awak dihidupakan oleh Tuhan. Uma pang aku nini purunnya, durhakanya pang aku nini menggunakan awakku nini untuk bermaksiat lawan Allah. Ini kada beadab ngarannya. Lalu disambat kada bujur betauhid lawan Allah. Wallahu a'lam bishawab. Mudahan sedikit pengajian kita malam ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu nang manfaat lawan kita barataan dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapa kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa suami kami, ya Allah. Ampuni dosa anak cucu kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami dalam bertaubat, dalam beristighfar, dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepada-Mu, dalam bersalawat kepada Nabi-Mu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Ya Allah, matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia akhirat lawan pian barataan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah bihamdika asyhadu an Ya.